Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ, сан махкахой. Массерий, оцу везий сийлахь волчу АллахӀ Дала марханаш къобалдойла. Аша лайна хало меле язйойла, я Рабби, я АллахӀ. ТӀейогӀучу хене могуш, маьрша, эзар шаре диканашца догӀийла шу, уьш кхаба а, даста а могушалла лойла шуна, я Рабби, я АллахӀ. Оцу везий сийлахь волчу АллахӀ Дала аьтто бойла. Ахмат сийлахь, АллахӀу акбар! فيك السنا، فيك الضياء رمضان، يا خير الشهور.